Er mwyn defnyddio Classroom, mewn gofnodwch eich e-bost gan ddefnyddio'r canllawiau defnyddio e-bost. O'r waffle, dewiswch Classroom. Ac yna bydd y sgrin yma'n ymddangos. Er mwyn ymuno gyda'r dosbarth, mae angen i chi wasgu'r plus ac mewnosod cod eich dosbarth. Bydd eich athrawon yn rhoi cod arbennig i chi yn dibynnu pa bwnc neu ddosbarth cofrestru. Mewn gofnodwch y cod yma ac yna gwasgu join. Bydd y dosbarth yn agor yn syth. Yma byddwch chi'n gallu gweld eich gwaith, unrhyw negeseuon gan eich athro neu eich cyfoedion yn y dosbarth. Er mwyn gweld eich holl dosbarthiadau, bydd angen i chi glicio ar y ddewislen tair llinell a chlicio Classes, ac yna byddwch chi'n gallu gweld eich holl dosbarthiadau yma. Am fwy o gymorth, dilynwch ni ar YouTube ac ar Twitter.